pwede damdamo ngayon ka maserpa kas ka malatay dalaya nga nangalsim kanya kas sa ginaw biyag mo mantay kayariga tudi kan mapuros patay pagtung palang anan rin tapintas mo ngayong ingute munay di beto manay asalikwam nudumteng di patay agayat kaitan nakasat sa diwampay yan tangay at tuyang nagtarigagay. Sipot pwede damdamo ngayon ka maserpa kas ka malatay dalaya nga nangalsem kanya kas sa ginaw biyag ko mantay kayariga no di kan mapuros patay pagtung pala anan wenta pintas mo ngayong ingute munay di meto manay nga sanikwam nudumteng ni patay agayat kaitan nakasat sa diwampay ganda ngay at tuya nga agtarigagay anan yung tapintas mo ngayong ingute munay di meto manay nga sanikwam nudumteng ni patay agayat kaitan nakasat sa diwampay yan tangay at tuya nga agtarigagay yan tangay at tuya nga agtarigagay.